Asel merhaba. Baba. Sen yine buraya gelmişsin bizim evimize. Niye bakıyorsun dolabın üstüne? Bak. Burada bir şey gördüm çocuklar. Ne var orada? Oyuncak bebek. Kimin? O. Benim. Hadi bakalım sürpriz oyuncak bebeği kim oraya saklamış? Bebek saklanmış. Amine gel bulalım. Gel dur elim yetişsin. Allah. Yetişti bakalım yakaladım bu bebeği. Kim bu bebeğin saçını bu hale getirdi? Bu. Benim. Prenses bir kıyafet de giymiş. Asel elbisesi ne kadar güzelmiş bu bebeğin ya. Dur buraya koyayım arkadaşlar. Bakın size gösterelim. Çok güzel bir kıyafeti varmış ama saçlarını yapmamız gerek. Bu bebeğin adı ne? Chelsea mı Barbie mi? Barbie. Bak Elsa. gelinlik giymiş bu Asel. Ne kadar güzel bir kıyafeti var bunun. Bebeğine elbisesi açılmış ama arkadan. Çıt çıtını tak bakayım. Kıyafetini giydir. Bak elbisesi açılmış. Nasıl giydireceksin? Saçını tutayım ben. Tak bakalım. Amine gel. Amine ağlama. Bakın size bir de sürpriz Barbie'nin dolabını göstereceğim. Asel buraya oyuncak da koymuş. Bu kimin Asel? Benim. Bak Barbie'nin neymiş bu, mutfağı mı? Evet. Ha? Dur açalım bir bakalım dolabını. Çevirelim. Çocuklar bakın. Burası açılıyor mu? Evet. Barbie'nin neymiş burası? Mutfağı mıymış? Neymiş? Buranın kapağı kırılmış ama Asel. Buzdaya. Buzdolabı mı? Evet. Dur şurası neymiş? Buraları açılmıyor ama. Atılmaz. Asel buralar açılmıyor. Çık bir bakalım. Atılmıyor. Çık çevirelim bir. Barbie'nin mutfağı açılmıyor. Kırılmış maalesef Asel. Hiçbir yere burası açılıyor mu? Hayır. Burası da açılmıyor. Asel. Dur. Ay, bebeği sıkıştırma. Gel ağlama gel. Sen onu bırak ama. Sen bırak bakalım. Hadi kalk bakalım. Hadi kalk. Dur. Tekrar çevirdi. Bu bebeğin dolabıymış. Kırılmış dolabı. Sen oraya ne dizdin? Senin tokan ne güzelmiş. Dur bir bakayım. Bakın papatyalı böyle. Ne kadar güzel bir tokan varmış. Kim sana aldı? Anne. Annen mi aldı? Sen ne karıştırıyorsun? Yemek. Yemek mi yaptın? Ne yaptın yemek? Çok güzel oldu. Güzel. Bana da veriyor. Ham güzelmiş ya. Çorba yap bana Asel. Ama sen bunun içine eşya koymuşsun. Bunu buraya dök bakayım. Hadi ocağın üzerine koydum. Karıştır bakalım Asel. Güzel. Evet. Sen hadi karıştır yemek pişir. Evet, bak bakalım Amine yemek yapıyor, çorba yapıyor sana. Pişir bakalım. Sıcak oldu mu? Sıcak olmuş. Bakın bu mutfak herhalde burayı da üstünü tüp olarak kullanmış. Şunu koymuş üzerine. Pişti mi? Pişti evet. Asel bize yemek de yaptı. Bak bebeğin yere düşmüş ama Asel. Barbie bebek düşmüş. Ne olacak şimdi? Barbie bebeğin Barbie bebeğe ev yapalım. Gel bunu çevir Asel. Barbie bebeğin yeni evi, yatağı olsun. Hadi bebeği buraya koy bakalım. Barbie uyusun. Dur böyle düz yap. Buraya sığmadı. Barbie buraya sığmadı. Barbie'yi şuraya koyalım. Evet, Barbie'nin yeni odası oldu. Şuraya da ne koyalım biliyor musun? Yemeğimizi koyalım Asel. Tüpün üstünden alalım yemeğimizi. Bak Asel, buraya yemeğimiz girdi. Kapat bakalım soğumasın. Çevirme ama bebek görünmez. Bebek görünmesi lazım. Hayır. Sen bebeği sakladın. Aç Asel. Bebek. Bu bıçak. Evet. Hadi çevir, bebeği çıkartalım odasından. Biz bebeği odadan çıkartıyoruz. Kırılmış. Bebeği. Bebeğin odası. Asel çıkardı bebeği Asel. Sen bu bebeği niye böyle çıkardın? Dur otursun birazcık. Bebek, senin ne güzel bir gelinliğin varmış ya. Biz çok beğendik değil mi Amine? İstiyor musun sen de?
Dur video çekelim Amine. Sonra sana vereceğiz, tamam mı bu bebeği? Hani senin bebeğin? Aa, tarak varmış sende. Gel senin saçını tarayalım, gel. Gel. Aferin. Hadi gel Amine, gel bebeğinkini tarayacağım. Sordu. Sen bunu tut Asel, bebeğin saçını ben tarayayım. Asel bebeği tut bakalım. Tut saçını birazcık tarayayım. Bebeği tut, bebeği. Getir bakalım. Saçları ne biçim olmuş ya. Şöyle tarayalım. Resul bebek de ağlıyor. Şimdi bunun saçını güzelce toplamamız gerek, tamam mı? Çok cadı yapmışsın sen bu bebeği. Böyle bir bebek olmaz. O ona büyük. Bak kafasında ince lastik var. Onunla çıkartacağız. Burayı şimdi oda yaptık biz. Bebeğin odası. Burası da dolap. Asel yemeğini çıkardı. Dedi ki soğumuş yemeğim. Doğru mu Asel? Tamam bakalım. Hadi bay bay yap bakalım arkadaşlara. Bye. Hadi görüşürüz çocuklar. Biz yine size video çekeceğiz bu bebeklerle, değil mi Asel? Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.